Dabaayi sunsuuni bipuɣinsi niriba awoi n-daa yina ti zuɣusi m ma Suraya bihi ba bee bihi piribi Alhassan Suraya noli ka di be ni o malila bukaatanima n-zaŋ o maŋ leei kuship'iɣu bee gbuŋgbaŋ ku ʒini tiŋa naɣila toli zuɣu dama ni o daa niŋla bipuɣimbila so ka o leei zɔŋ n-duuni duli n-viɛri o maŋa. Lala yɛlli ŋɔ daa tahi yɛla pam ka bɛ ʒili o Naayabi dakpɛm yiŋa n-daa ʒili o ka o gbani duŋgbana n-daa chihi o noli. Dagbaŋ ninkura mi ni bɛ ŋma ʒiri paai kpiimbi sani a gilinla daboli ka chihiri a noli. M ma Suraya zaŋ lahibali ti lahibali sabiri ni Sagani TV ni ŋun ʒi o na ʒini gbihi zahim zahinli tihi o kpee zuɣu. O suhirila naa maa ka o suhu piɛli ka o maŋ ni piɛli shɛm ŋɔ, di zuɣu ŋunkam ti tihi o, di nyɛla binshɛɣu din yɛn labisi di lana. Ni Naawuni mi yi vihi di ni zaaha gbuni, dama bɛ ni vihi vihi yɛli maa, di ti ŋmanila shɛba n-kul bɔri ni bɛ zaŋ o n-saɣim o yuli. O tab ŋɔ daa ni baayan o ni niŋ so ka o leei zɔŋ n-duuni duli n-fɛri o maŋ ŋɔ nyaaŋa, o lahi yihila bɛ shia n-zaŋ bɔri yurilim ni toontali tiri o maŋa, ka bɛ doli di nim maa zaa ka di ti bi niŋ yɛlimaŋli. Ka ŋun mi dihi ni Naawuni yiko ni zali shɛli, ninsal ku tooi taɣi, dama bɛ ni doli yɛlli maa, di gbunni ti vii maa, di ŋmanila niriba n-yina ni bɛ ti saɣim o yuli, o ka hal zuɣu yaali tim. Lala yɛltɔɣa maa di bi niŋ yɛlimaŋli. To ni yɛli ni di bi niŋ yɛlimaŋli maa, lala ŋun laa bipuɣimbila maa Amina maa, nyuli n-ti chɛ ka o bɔri ni o saɣim mi n yuli maa, dama n tizɔbili n-laɣir o. N tizɔbili ni laɣir o maa ka ti chaŋ ti laɣiri so Hiba. So o ni chaŋ ti laɣiri Hiba maa, man mi di pun nyɛla bihi piriba. N kani m pii side n-je suli niŋ so bee ka je suli niŋ so. So n ti dola yɛn ka Hiba maa kana ni ti chaŋ town ka m mi ʒini Hiba maa moto zuɣu ka ti chaŋ town. So ti chaŋla town a mi Amina n-nyɛ m mini o, Hiba n-nyɛ m mini o, m bi baŋ din kana shɛm. So n ʒimi ka o ti kooli n tizɔba ni n tizɔba kooli yɛli ma ni o nyɛla m mini Hiba town. Ka n tizɔba kooli ya ka di ŋmanila kamani m mini o malila sikiriti shɛli bee m mini o malila yɛltɔɣa shɛli. So nimaani di mi paai ŋuna Amina maa di paai kaman 4 to 5 months man mini o bi nya taba gba bi ti yɛn ni ti di fiila n zaŋ ti taba. Ah ka n call o di saha ka Hiba maa ʒiya ka n call ŋuna Amina maa n yɛl o ah a yɛli n tizɔbili Rahma ni a nyɛ m mini Hiba wula m mini a daa kumla buɣili bee ya polo ka a mi ma? Di zuɣu o di lan call so n yɛli ni di lan yɛlim ma lala. So ka o yɛli ni di be ka wula o ni saɣim mi n yuli gili. So n yɛli ni o ni saɣim mi n yuli gili maa, man bi mi ni lala ka di yɛn n kana gba. N ti ʒimi ka Simi ti chɛ ka bɛ call ma ni n kamina Popular Office sambani ni. To ka n yɛli Simi yɛn ku kana Popular Office sambani. So ka bihi maa puuni yino ti call ma ni yɛltɔɣa maa ni niŋdi shɛm maa ni n yi bi kana ni di ti yɛn ŋmanila bɛ ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli ka bɛ yɛra. To ka n yiɣisi kpuɣi moto ka call lala Hiba maa ka o yina ka ti chaŋ Popular Office. O ti ni paai Popular Office sambani ni, to ka Simi ti yɛli ni n kana ni bɛ ni di yɛri shɛm maa sokam labi ripiiti o ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa. Simi ni yɛltɔɣa maa ni niŋ shɛm maa ti zaa chɛli tab taya ka yiɣisi kaman n lihira ah m bi tum so taali because ninsali n-nyɛ ma paɣa mi n-nyɛ ma n na ʒini yɛli ni so bahimi yoli bee so niŋmi yɛltɔɣa shɛli ŋɔ yɛlimaŋli man na ʒini tɛhi n ninsali kpee ni ku be shɛm maa lala ka n suhu lahi piɛla n tɛhi m mini a yi ku nyɛ tab zuŋɔ ka a di fiila ka lan niŋ ma ka n gba lan niŋ a, a yɛn baŋla ni nyɛ ninsal piɛlli shɛm. Tɔ! Ka ti kpuɣi ti napɔŋ chaŋ yab dakpɛm yiŋa. Tɔ! Ti ni ti paagi ka zabazaba maa yaɣi n-tɛha ba ni nyɛ ninkura maa, ka bɛ lihi ni fiila maa yɛn di niriba ni nyɛ dansi bee din tahi yɛtɔɣa kadama shee n gba Brothers daa benimi. Because bani m-mi ma din nyɛ ʒiri yɛtɔɣa bɛ gba daa bi saɣi n-yɛli ka bɛ suhuri yiɣisi pam. To ka bɛ ni yɛtɔɣa maa ti kuli ma. Di yi niŋ ka sokam kuli ti dɔni ka sokam suhuri maagi, Naawuni be suŋ ka ti salim laɣim na ka sariya maa ti di n-yɛbi dakpɛm yiŋa. To n yi biɛɣu maa n tɛha biraatɛya ni around 7 to 7:30 zaaha man daa pun be n-yɛbi dakpɛm yiŋa. AM, Asipasi daa pun be n-yɛbi Tamale dakpɛm yiŋa. Tɔ! Ka ŋun Amina maa ni ŋma ʒiri pa shɛba maa out of 9 ka ŋun n-ti pahi Amina maa zuɣu 6 n-ti kana. Tɔ! 6 ni ti kana maa ka ti m yab dakpɛ bi bo ʒishee ti ti zaa ka ti zaa ʒini. Tɔ! Ka o ku yiɣisi n-ku gbaai yɛltɔɣa maa ni n daa niŋla wumbɔŋɔ ŋ-ŋɔ, n daa niŋ wumbɔŋɔ ŋ-ŋɔ, n daa niŋ wumbɔŋɔ ŋ-ŋɔ. Tɔ! Ka n yab dakpɛm bɔhi ma ni lala n-nyɛ li, ka n yɛli ni ka lala n-nyɛ li. Domi shi yɛlimaŋli yɛra ŋuni Amina maa ʒiri ka o ŋmani pama. Lala daɣiri biɛhigu na ʒini beni biɛhigu ni. A piri lan bɔri ni n claim n yuli kaman innocent, n ni nyɛ innocent shɛm ka n yɛli n yab dakpɛma yee bɛ di tib bia maa lala. N ni yɛli ni bɛ di tib bia maa lala maa bee bani n-nyɛ kpamba bɛ lihimi yɛtɔɣa maa zuɣu. Dindee nyɛla mani n-niŋ bia maa lala ka bɛ tib o. Di mi pa mani n-niŋ li. Ka bɛ chaŋ ti bo tibbu n-ti bɛ maŋa. Tɔ! Ka n yɛbi Tamali dakpɛma ni, Tɔ! N gba ni yɛli shɛm maa di viɛla. O ni tim m baaba, o ni tim m baaba sanna, ka m baa ti yihi kpambaliba zaɣ yiŋga, ka bia maa yiŋnim gba yihi bɛ puuni so zaɣ yiŋga, ka n yɛbi dakpɛm gba yihi o tumo zaɣ yiŋga m-pahi, ka bɛ chaŋ ti yuli di zuɣu. Dindee nyɛla mani n-niŋ bia maa lala. Ka ti tib bia maa, di mi yi pa ma ni n niŋ o, ka di bi gba yiŋ ni m bo tibbu tiba. To, pirinla yɛtɔɣa maa ni nyɛ ʒiri zuɣu ka m baaba tim n-tihi a zuŋɔ asipasi ŋɔ 6:30 to 7 zaaha. M baaba kpambali maa ŋun chaŋ ti ʒila dakpɛm yiŋa. To, o ni chaŋ ti ʒi n-yab dakpɛm yiŋ maa ka bɛ boli ba. Yɛtɔɣa maa ni nyɛ ʒiri maa, bɛ so napɔŋ bi tooi nɔna nimaani halli nti taagi ŋ-ŋɔ ta saha n-tɛha bɛ ni ku kuna ti boli ma ka n kpe m baaba sani ka bɛ ti zaŋ lala yɛtɔɣa maa ti ma n-tɛha di 25 minutes ku chani 30 minutes n-ku bɔŋɔ. A yi du m-ba Naawuni ka yɛlimaŋli nyɛ a tuma. N tɛha pala ŋun yɛn di vi. Dunia ŋɔ, ninsal kam di zaŋ ʒiri zoogi o maŋa. Ninsal kam ŋun ʒiya ŋun gbibi yɛlimaŋli, hal a nyɛla a kɔŋko, ka niriba maa mi paai 1,000. N tɛha yɛlimaŋli ni a ni du m-ba n Duuma Naawuni maa, a bi yɛn di vi. Ti ni chaŋ ti deei pɔhim maa ka.